Тахана вай махкахь масса а шахьаршкахь догӀуш сагӀанаш ду, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа кхелхина денца леррина. Тахана Аймани Насиевс, Дела реза хуьлийла цунна, Дала къобал сагӀа дойла, вай Шела районехь даийтина сагӀанаш ду, декъа Дела хьехош, Дала мукъалахь, массанхьа дӀабоьдуш болх бу. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Ахьмад-Хьаьжин тӀера догӀуш долу сагӀанаш Дала къобалдойла, баккъал бакъ долуш, хӀо динна махкахь болуш болу бахам шена тӀера дӀабеккъалла, хӀо махканна маршо, паргӀато яьккхина Далла дуьхьал вахана турпалхо ву иза. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цуьнан некъ тӀехь дӀадаха вайна хьекъал, кхетам лойла. Тахана вайна хьагуш долу хьал шадерг вай цхьаьна а кхетта, вай арадовла бахьана Дала гӀазот къобалдойла, хӀо къоман турпалхо хилла волу, хӀо къоман маршо еана хилла волуш волу, да воцуш дисина бо бераш цӀергара хьаладаьхна хилла волуш волу, баланехь сингаттамехь верг баланах хьалхаваьккхина волуш волу, вай махкахь хилла а ца Ӏаш, дуьненан йиъ маьӀӀехь шен цӀарца сагӀа а, дика болх дӀакхочуш волу Ахьмад-Хьаьжа Дала гӀазот къобалдойла, и бахьана долуш тахана вай цхьаьна кхетта ду вай. Тахана Делан мостагӀаша шайн ка яьлча баккъала а вай сий дайина моьтту царна хилла долуш долу де, АллахӀ Дала и бакъ доций хаийтуш, цуьнан нийят цӀена хиларна, хӀо дуьненан йиъ маьӀӀехь мостагӀашна тӀехь тоьлла турпалхо аьлла цуьнан цӀе яккхарца вай дӀахӀоьттина болуш болу маршо некъ вай гуш бу. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вай махкахь мел догӀуш долу сагӀанаш цунна тӀера къобалдойла. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна, багахь марханаш а долуш, тахана ара а девлла, Дела хьехош, ког тухуш, куьг тухуш, зуькар делла, шуна Дала диканца бекхам бойла массарна а, вай паччахь Дала Ӏалаш войла, хӀара массо а хӀума Дала шен дуьхьа дойла вай мел лело.